ge suk de lei. Kedei guang gai ki si da dau du lei ne lu. Pere tingkum ringhang de ning dau dai lei. Seibe guang lungkeu be mai ning dai ze. Hetanai mi tinggîm tingkai gui bambe, mi hungbe ze ning dau de lei. Hei pie bam ke lei, Bethlehem lua di, hekau de ki ge ripeu lungbe, ’ndami na sui i mak sede, a wang anui lungge heguang bam lau. Mi kang i ne sui i ze bam leu gu mei. Mi kang ringna dime sui kat ze bam me. Ning dau sede gu wang dai chi lak te lei. Seibe guang de tum gai lau. Hei pie bam ke lei, Bethlehem lua di, hekau de ki ge ripeu lungbe, ’ndami na sui i mak sede, a wang anui lungge heguang bam lau. Kelak leine mi sui i ze pa de ti. ’Ndaigum bam mei mi kangdeu ge bam me. Mi lung mi ze bam lau, aipau nei hige. Mi sui lau heguang lungbe. Kedei guang gai ki si da dau du lei ne lu. Paulbe ne kaketeibe ge, mâ keta leine ge anui, desi ibe tew rabe benai, kekat dage, ngua heran tew ’nchi rabe ze, anui guangsa ze tew ku lei ze rang a lei. Apau bam ge, Heguang Jisu. Keraibe ting ge Khrista lungwang rabe, Isaiah ne rangkantuabe luigum. Ze kau hau, ze ra. Namai ge ningnui hangge David gu namdi Bethlehem ge tewba ringkeu ze lu lam de lei, Heguang Khrista zeu be ze. Desui kakesangbe, sam de lei, ze ne sam kena ze. A lume ning kau lei, ningnui du ze ning kau lu mei. Hangge ngai sa du kau di sam ki la lam lei. Ya, pu ga nga. Namai kau ai. Gabrielbe ne Mari dage nang pe mi poine ’mpung gu lei zai pa lungkeu rabe za, desiebe wangpeu keteichibe pe mi ning dau lakbe peu rezie chibe Hera heguang leine gu heguang pa chang gu lei ze, rang ai beibe luage Mari le chige, tinggîm keniempeu Gabriel ne rang ai beibe luage, sam ne hemei chang lu ze, Mari le dage hena kau lu ze, lungkeube na Isua Khrista ne, anui hangge kela dilangbe chang ze ’ngkeu ku lei chibe anui chi ke lei. Genesis 3 gu 15 ge, nang ne, zai pe dagene rehei piakeume kage, heteurei chang ra, I ne tew gai gu lei, pe na ’mpe mi ne, ning pei chai kenia gu zai, nang ne pe pî ’nsau gu lei, ze rang gai bei lei. Eden kerie ge lungtemi ze bam ra hangge, Hera ne Adam Pere tingkum ringhangbe ning dau dai lei. Seibe guang lungkeube mai ning gai ze. Hetanai mi tinggîm tingkai gui bambe, mi hungme ze ning dau de lei. Hei pie bam ke lei, Bethlehem lua di, hekau de ki ge ripeu lungbe, ’ndami na sui i mak se de, a wang anui lung ge, hebung bam lau. Mi gai pe, anui kina pe Kinuan Benjamin, anui kau da, pere ge du, pe lu gai ya, pe ze hai nang ge, chi pe nang ge, pe na pe, pere ge du, anui wang pe kai nang ge, pe sang, pe du pe di di, ze bam na lei. Chuna ge, pe re pang da la. Kang rim na di me, sui ge ze bam me. Ning dau se de gu wang dai chi lak te lei. Seibe guang.